Gapo itinakaro a dadaal iti sanikwa ken agrikultura impasidong ti lokal a gobyerno ti La Trinidad iti ili iti state of calamity tapno maaramat ti pondo daytoy para iti ditigra na ipeteng ti saan a pananggun daway dagiti negosyante gaputa kagidan ti deklarasyon ti price freeze kadagiti kangruna nagagatangan. Ada detalye ni Janice Dennis. Indeklaran ti munisipyo ti La Trinidad ti state of calamity gapoy tinagkaro nga epekto ti bagyo ken habagat. Sigon kani Mayor Roderick Awingan, nagunod ti ili ti dua a criteria ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Iti datos, dumanon iti 104 a pamilya a buklan iti 411 nga individual ti naapektaran. Apektado pa iti 837 a mannalon. Sagduamat nga individual ti pimusay kanadangran kalpasan anarga ay ti daga iti maysa a panganan ijay silan. 20 ketsyam a pagtaengan ti partially damaged. Nasurok 57 million pesos ti danyos iti sektor ti infrastruktura. Nasurok 222 million pesos ti kasapulan para iti rehabilitasyon dagiti nadadael. Pakabuklan iti nasurok 25 million pesos ti dadael iti sektor ti agrikultura. Nasurok 18 million pesos iti crop, nasurok 6.6 million pesos iti agri-infrastructure, kanasurok 200,000 iti livestock. Dati damage tayo, ti critical in lifeline infrastructure, dagiti major nga kalsada tayo. Nakita tayo mat that during the height apo iti man typhoon na Maymay kan dati habagat, kat natinag apo dati Benguet Nueva Vizcaya Road, naisara apo dati Lubas Amyong Road, kan adupay ti sarado nga naisara nga kalkalsada tayo. Fortunately, di da dumanalukatan, but again, nakarikna tayo nga talaga iti damage ti infrastruktura. And at the same time, nakita tayo nga there's a widespread talaga nga damage dagiti man agricultural products tayo iti munisipyo apo iti La Trinidad. Inlawlawag ti mayor ababaan iti pan nakaideklara ti state of calamity. Maaramat ti quick response fund ti ili, kan mapapartag ti panagrespondida kadagiti apektado. Kagiddan iti daytoy, may patungpalpay ti price freeze kadagiti kangrunaan agagatangan. Kabayatan na, agar aramid da iti wagas tapno masulbar ti panaglayos iti strawberry farm tunggal mapasaran ti napigsa a panagtudo. Isaksakad manan ti lokal a gobyerno, ti proposal da tapno masolusyonan ti panaglayos iti KM3 agingga KM4 apasat ti Halsema Highway. Di na palabas nga tawon, actually, dati proposal tayo apo dito, nga na-submitar, iti man makuna nga Department of Public Works and Highways. Unfortunately, go po apo, di kapudot iti man flood control project kat naikat isuna. So nga kayat tayo man nga, biyagan man natin nga proposal, isubli tayo man apo, iti man Department of Public Works and Highways. Tapno makarami tayo kumay, iti may isang lateral nga drainage system from iti Mamaga Creek, surutan na apo di kalsada, and then santo ag turn right ingganan to mapanaapo ije man Balili River ta iso kapay kuma nga daytoy ket pagnaan ti danom tapnohan apo nga ma-flood ditoy apo nga area. Kagiddan iti dayta, kinid daw nati panagtitinulong dagiti umili para iti pagsayaatan ti munisipyo. Janice Dennis para iti Pagilian.